Bali po, BP Henry, masasabi mi kang bako pa medyo makusog suoran, Oo. arog ka suhakon, maayos pa man subulos kang tubig. Oho. Alagad sa ngunya na grabe na po talaga, makusog suduros kang oran. So, ali isa na tubig kanal sa luwas. Oho. Ani una naman po so ragsa sa samuyang eskwelahan. Nako. Kaya uni nga ni po UBP, gabos kami digdi na mga maestra nakabota. Ini na Ay. po ang samuyang mga sapatos sa ngunyan. Oh, Kasi nga ni po, grabe na po talaga ang tubig baha digdi sa samuya. Kaya lang BP, sa arog kaining kusog kang na uran, talagang malaog po talaga ang tubig sa samuya. Kasi nga ni po ang line canal is medyo level na talaga sa samuyang eskwelahan. Iyo. Or actually, alangkaw na. Oho. Alangkaw na ang level sa samuyang eskwelahan. And sa dit po ang line canal. Bali po, catch basin na po kami Iyo. digdi kang tubig na ali po digdi Iyo. sa kalsada, sa line Ay, canal, and then opo. ali po duman sa likod. Kaya po talagang pag nag-unan kimakusog, uningani po sa ngunyan, Oho. ang tubig is maabot na sa tuhod. May Ay, mga nako. magurang nang magkakapirang nagatod kan sa indang mga aki. Di po kasi Yeah. sa parting likodan, talagang mababaon ang level. Oho. Pag nag-uran kimakusog, ini po ang inot na bibahang parte. Iya. Kaya ang tubig po digdi talagang minalampas tuhod. Actually pwedeng- po ngayon BP, nagbibiklag po digdi sa may parte kang school, pasiring po duman sa may LCC Express Mart. Opo. Pero sa iling ko po na talagang mababaon ang level kang eskwelahan, dawa anong biklag Iyo, po ang gibuon, iyo. kaya pong mangyayari. Siguro So dapat kaya po na po talaga natawa ning tamang aksyon. Oho. So kumbaga pang lifetime na Yan. kumbaga Oo. ano ini ano iyan Oho. long time na solusyon. Correct. Ano po sa Oo. problema ming kinakaampang. Ano po ang piga-agad mi sa Iniskalo na DPWH, building. kay Oo. Congressman. Actually po, gabos na po na medyo pigibo na po kang eskwelahan. Nag-letter request na po kami. Oho. May attached sa letter me is the resolution of our school Oho. and then the photo documentation. Gabos na po yun naka-attach para Oho. ma-action na po Iyo po, ining problema na kinakaampang kang eskwelahan. Ako na po mismo nangangapudan. Ano Opo. po, beside the DPWH, LGU, and then DepEd, Oho. yung mga private institution po na pwede sa muya makatabang, like the Metro Bank. Kasi Yan. po, sila po nagpapakonstruhe Mga school buildings, ng school tama. building. Oho. Ano po, kami po nag-aagad na digdi sa Rawiski Elementary School na matabangan po na masolusyonan ining problemang pigkakahampang kang eskwelahan.